Ita mroko ne mikpɔ fia godzi mikpɔ be nye beans nye ayi nye medie tsi. Mroko zi geɖea ne mebe maɖe bɔbɔ medena ayia tsi. Ne edie tsi aleka mroko ne mikpɔ fia godzi kpɔ be ne mi le ŋku ɖe ŋu vevie kpɔ be futukpɔ vi aɖe futukpɔ vi aɖe wɔ ɖe etsia ta eye ne ewɔe aleka eɖena most of the time a gas nɔna beansa mea ayia mea wɔbe sometimes a ne amewo ɖu ayia ɖea fu ne dɔme no. Ta ne soak aleka futukpɔ mawo katã vana dzie most of the time a ne eɖui abe ale wòɖea fu ne dɔme na amewo zi geɖea ne ewɔe aleka kpɔ be futukpɔ mawo wova ta ita ne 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 eɖe ne ekpali nyuie fine hafi ne da kɔ ɖi hã kpɔ be ale maybe ne ame ɖe ɖui wòɖea fu ɖe dɔme nɛ megawɔna nenema o. Ye vevelia hã ne ega soak hã enana ayia hã bɔbɔna. Ita ne beans aɖeke hã megadzidzina fũu le dzɔ dzi o abe ale ne gbɔ ne gbɔna ɖa ge teti. Gake katã ku ɖe ŋuwò ame sia ame kple ale wòdzi mee. Gake ale nye hã mewɔna tɔnye nye nye method nye aha ye be makɔe fia mi. Ita fifia nuyawo ge míegblɔ nye bena ta ɖe mína tsia trɔ ge le ŋu míakpali nyuie fine. Ne míekpali vɔ kɔ ɖi míava kɔe da ɖe dzɔ dzi. Ita mroko mínɔ te míakpɔe. Fifia godze fifia míekpali vɔ eye míekpali nyuie fine. Mítrɔ ɖe fli gɔme. Etsi nye ita mígbɔna tsia kɔ ge ɖe edzi. Eye ta mroko fifia wònye tsia ge ɖe beansa ŋu ayia ŋu kɔ ɖi. Mígbɔna da ge ɖe dzɔ dzi. Ɛhɛ. Ne míɖo dzɔ dzi kɔ, wònɔ dzɔ dzi wòfi wòwɔ ƒe ŋu nyuie fine. Ita fifia míede ɖe dzɔ dzi. Mroko míeŋu ʋu ge ŋu vie elabena ayia ne fiefie ma ne fiefie nenema futukpɔ ɖewo vana ta ita ne me ne etu ŋu gblɔ efiefie gakɔ ɖe dzɔ me. Ita aleke akɔ míewɔ ge nye. Ta mroko míenɔ te ne míanɔ kpɔm ɖa. Míekpɔ míaƒe beansa ɖa eye míeʋu ŋɔŋɔ. Mroko futukpɔwo katã meɖem le eta. Ɛhɛ. Va ɖo afia ɖe elabe maƒu ŋɔŋɔ elabena edzi be atutu ɖe dzɔ me. Aha. Fifia ɖeko mía beansa míabu míakpɔ. Eye beansa mewɔ naneke o. Eye ta ne nɔ dzɔ dzi nenema. Aha. Futukpɔa magaɖi le ta vie. Ɛhɛ. Yes. Fifia ne nɔ dzɔ dzi enɔ fiefiem nɔ fiefiem nenema ko. Aha. Fifia ɖo fia mako ne da ɖe ŋu vie fia wònye futukpɔ geɖewo do go ŋkɔ ɖi. Mawɔe aleka ne wònɔ dzɔdzɔ nɔ fiefiem. Eli se ko míegbɔna kpɔ ge yoo. Míeva kpɔ míaƒe beansa eye míaƒe bɔbɔ esesẽm eye mebia ɖeke o. Míkpɔe esesẽm still sesẽ vi aɖe le eme eya ta míene tsi eye mene tsi vi aɖe na enu dzɔ dzi ne wòagato eye wòagafie va se ɖe ke wòbi. Ita mroko ye ta míegagblẽ ge ɖe dzɔ dzi míagbɔ dzi ɖi nɛ ne wòbi nyuie fine wòbɔbɔ. Va se ke ne míekɔ ayia ne míekɔ bɔbɔ ne míekɔ tsi kɔ ke míekpɔ be ebɔbɔ nyuie fine ko míanya ge bena ta ɖe ebi. Ita míene tsi míega wòle dzɔ dzi kɔ ne fie ne míakpɔ be la ta ɖe fi ke ɖo ko wòle hã ta akpe. Mroko míakpɔ míaƒe bɔbɔ ɖe abe fi ke wòva ɖo hã. Yes. Mroko fifia míaƒe bɔbɔ ebi. Mroko ne míekpɔe fifia mroko etsia hã bla le ŋu. Ne mekɔ beansa hã ne mekɔe ebɔbɔ hã nyuie fine. Eye ebɔbɔ nyuie fine. Etsia hã bla le ŋu vɔ beansa hã bɔbɔ. Ta mroko ne wo megbɔ nye bena ta ɖe megbɔna made dzi. Mroko edza is to your taste. Efia mabu. Efia míatso ne lisa mía edza hã ɖɔ ge se ne kpɔ be le ke hã. Ta mroko ne míekpɔ fia godzie megbɔna tadi wɔ ge míakɔ ɖu bɔbɔ le. Mroko bɔbɔ antaze dzomi akɔ ɖui. Hã gake gbɔ megbɔna nɔ mi zã ge eye ale mewɔna nye tadia kɔ ɖuna bɔbɔ le megbɔna mia fia ge. Ta ame ɖewo ne mikpɔ agba ma afia gbedzia, tadi ɖeka kple sabala blibo ɖeka. Sua vi sue aɖe ye ma mefli kɔ kɔ ɖe ʋegba me afia godzi. Megbɔna tu ge ne makɔe awɔ bɔbɔli. Ta ame ɖewo nɔe milé ŋku ɖe ŋu nam. Ta fifie meɖo nye pana dzodzi fia afia godzi. Ne milé ŋku ɖe nye pana le dzo dzi, nye nɔmie nye yi. Megbɔna nɔmia ɖe kɔ gakɔ ɖe nye pana me kɔ ɖi. Ma de sabala me mia matoe. Ta ame ɖewo kɔ amia gbɔ susɔe katã ku ɖe ŋu. Ta fifie nye sabala ɖeka nye yi. Sabala yi mefli. Sabala blibo ɖeka megbɔna kɔ akɔ ɖe eme. Gbɔna míetɔ ge bu keke va se ɖe ke sabala or brown. Ɛhɛn. Meku fia míaɖo bɔbɔ se kpɔ be edza ɖe nyo hã. Ne edza nyo ko míatsi dzo te. Meku dza ekpɔtɔ vi aɖe ko. Amia tum na wo nyuie ɖe me. Meɖo ale amia hã le dzo dzi fie. Edzi be sabala or bi nyuie fine or brown. Ta míawo gɔme gbɔ anye bena ta ɖe. Meɖo ko manɔ nye tadi kple sabala hã tum afi. Ne brown na ye kɔ ge miala kɔkɔ ɖe nuya me. Tadia me. Meɖo ko míaƒe tadie afia míetu se ɖe nye ta megbɔna dze vi aɖe de ge. Dze vi aɖe ko. Ta nye hã nyo makɔ tui. Sabala hã le dzo dzi. Mekpɔ brown aɖe ko. Elabe wòbena ta ɖe wòde gbɔna fiafia ge ene. Ɛhɛn hafi mako tadia ɖe eme. Ta ye edzi ko míele. Meɖo ye míaƒe tadia afia míetui se ɖe nyo. Ema. Meɖo beans hã le nye. Yes. Meɖo fifia dza nyo nɛ. Beans hã bi kɔ ɖi. Ne dzotsi mete. Fifia míaƒe beans abi míeɖi tso dzo dzi. Fifia meɖo míalé ŋku ɖe míaƒe tadia. Meɖo ne míekpɔe sabala ede fiafia ge aha. Eɖo afia godzi wòɖo wònyo. Na yi ta fifia míawo ge megbɔna nye mina ta ɖi. Meɖo tadia me tɔ megbɔna trɔ ge ɖe eme. Ɛhɛn. Tadi kple sabala me tsɔ ye trɔ ge me la ɖe eme. Meɖo mía ŋutia ŋu ham ɖe eme. Naneke me gbegba metsi go. Meɖo hafi na ŋu nɛ wo ŋutɔ nya elabe na klɔ tsi nyuie fine. Hafi ŋutia ŋu ham ɖe eme naneke me gbegba metsi go. Meɖo tadia mele wòdzidzi na ƒu gã le dzo dzi o. Yes. Míele mɔ nyui kã. Ame ɖewo ku bɔlu tutu aɖe le asinye afia godzi. Megbɔna bɔlu tutu vi aɖe de ge ne wònɛ vivi. Made gatsi vi ɖeka ɖe eme. Ku bɔlua nyo. Yes. Ta ame ɖewo ale tadia la enyo elabena etsi aɖeke mele eme o. Aha. Ɖeko metui le ʋegba me. Evɔ ye ta ɖeko míeɖɔ ge se kpɔ be leke. Enyo hã. Míatɔwo, enyo. Ta fifia míedzɔ tsi ge te. Yes, míatɔwo. Meɖoku míaƒe tadia le yi. Mhm. Ta meɖoku megbɔna serve ge, megbɔna mato bladzɔ. Ne meto bladzɔ vɔ kɔ ɖe, ma serve ne miakpɔ aleke wòle ɖa. Meɖoku fia míaƒe beansa le ready, ŋshiaŋ le ready. Míeto bladzɔ hã. Ta meɖoku míegbɔna serve ge. Mía serve ne míakpɔ aleke leke míaƒe beansa va le ɖa. Aha. Yes. Bɔbɔ. Meɖoku ye míaƒe bɔbɔe nye. Aha. Ta míakui. Bɔbɔtɔ va ɖo. Mhm. Bɔbɔtɔ va ɖo. Aha. Kpe da ɖe asa. Ke míaku míaƒe tadia kɔ ge mía la kɔ ɖui. Eyi. Aha. Míakui kɔ ɖe edzi. Meɖoku nye medzina ami fũ le tadia ŋu o. Aha. Eyi ta meɖoku ne elɔ̃a ta kɔ amia ɖe ne wòsugbɔ vie gake nye me like na ami fũ ma tae. Ke míaku gali vi aɖe ɖe edzi. Nu ya ame sia ame like na gali fũ. Mhm. Ta fifie míaƒle bladzo hã ege ɖe edzi. Bladzo hã bɔbɔ nyuie fine. Oh. Ne ɖum kɔ ɖi. Ah, vivia se ɖe nɛ fine. Mía ame aɖewo lia mi like na bladzo paa, bladzo ɖo dzɔ dzi na mi. Aha. Ye ma. Mhm. Ta. Atutu galia le agba ŋu. Mhm. Ame ɖewo ko míatɔ. Meɖoku míkpɔ bɔbɔ ɖa. Aha, bɔbɔ. Míaƒe bɔbɔ nyi míaƒe tadigali vi aɖe kple míaƒe bladzo tɔtɔe nyi. Ke ame ɖewo ne miekpɔe ɖe le ke, kpɔ be vivi ge ŋutɔ. Aha, akpa ne be egbea míekpɔ nuɖaɖa kple davi. Egbea míesrɔ̃ ale wowɔna bɔbɔ kple bladzo. Ee, akpe na mi kple tadi hã. Ita ne Mawu ɖe ŋkeke aleke míegago do ge míagaku recipe bubu vɛ. Akpe na mi loo Mawu nenɔ kpli mi. Mawu neyra mi. Bye bye.